batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya social media r imandar muttaki shoksiyot, alhamdulillah. Ze somosto báiyain wotón Arkanot ham gorór, yá ham gorónor furafuri toiyarit asó, motamuti Arkanot goilló, kiyó age, kiyó fise, motamuti onora biyagunor nozoriyat asé ze Arkan state ziyán, yíanottú nizor hók loó. Tó hók loónor ziyán ekkán onorar plan, behétor andazot onora Allah subhanahu wa taala onorare kamiyab goríbo incállah, kiyónki Rohingya mozlum. Tobe Mog bagir loi zin soler, in óibo de only match. Hotá no buzó. Kiyá 14 wán town dohól gorí félaiye. Ei 14 wán town in abar biyagin Mog bagittún hariyóre loite bohú lamba somoyor dorhar ó asé. Tobe Allah subhanahu wa taala, Allar elomot asé dile behétor andazot onorar Allah subhanahu wa taala onorar tomonnare fura goríbo. Kintu match zin soler, e match zodiyo hono ekdine 14 townor match hótom gorí faijjó de óile, onorar bútore sohoze bonaboni hóde zinis yían nuaibó, tobe tara age kissú hozorot ókkole mehénot goríbo. Fore zaiyóre eçe maze maze onora onora uggwá kotole garot ziba goríba. Endilla kissú zinis ó ói zaibar asé, Allah no gorók. Tobe final kéla Buddhist government loibo, kiyónki Buddhist government ehón onorare monitoring ot asé. Hon side ARSA, hon side RSO, hon side ARA, hon side Mahaz, hon side ARO. Kiyónki onora, añí fañsó tonzimor nam dóridde, in zaga muntohob óiya. Ba onora hozorot ókkol ze ze side asó, asó, zinti asó, zeibábe asó, bilkúl onora match kélaiba. Kiyó age, kiyó fore, kiyó long time, kiyó beci dure bafi. Tobe Mog bagi to hótom goríbai. Tobe afosor jong onora hámaká, Allah no gorók, boni zehetu no fariba, onorattún eddur elome helome nowa zano de, afosor jong hoito óit fare, tobe Allah no gorók. Tobe final kéla to Buddhist government loibo, kiyónki Buddhist government monitoring ot asé. Hone hon side ottu tara furana map asé tarar átot. To Buddhist government sohoze area ba elaka yían onorare eri dibo de, en no. To samoyik ze hono koucole, ze hono support e Mog bagi hótom gorar baade Buddhist government e din din aste aste tara drone óite cúru gorí, boro boro zuddo biman óite cúru gorí, biyagin to etodine tarattú aró hásil óibo, aró develop óibo. Tarfore ki nam zane, onora location loi loi zaga ín ítara ehónottú monitoring gorí raker, fore zaiyóre zaga ínor moidde ítara bombing goríbo. Endilla ó asé. Kéla dure, tarfore añí to dure no deháir, Allah cahe sohoz óibo incállah. Kúb taratari óibo. Allah cahe, Allar elomot asé de óile. Tobe añárar gobecona buz foramorco hoito dure dehá zar deri. Allah cahe hotát ói zaibo, incállah. Ei hísafe onora nizore nize develop goró. Manúcor apno. Muhayemot bibinno tonzimor fuain boniyóre manúc agat goronor ze mission, íba fori toruror fottek tonzimottú hótom gora foribo. Ar endilla bibinno tonzimor zin fuain nomaz zikir sára, telawot sára, tara bibinno dándabazi loi, feçe fiçe zindigi loi, lilla mehénotot nai, nizor ekkán ayaci ya cobaci, endilla gorí zin bibinno tonzimor fuain hodin onora apnaiyó ya, endilla hono commander onora bibinno tonzimor bútore asé de óile, endilla tonzim onora kamiyabir torof foóñsonnan beci dure, kiyónki húde onora nizor búlot nize fori táikko en óibo. Etolla onora tonzim onora develop goró, faille biyagunore milaiyóre ekkán tío. Tobe ín sohoze no óibo, añára onora hoi faijjum de, ze bukzo adawoti ziyán ekkán cúru óiye, ei dour hótom óite somoi lagibo, bilkúl somoi lagibo. Tobe Allah sohoz gorí dók onorare. Hotá no buzó? Ki añáro bafir ek saidottú Yahud Nasarar ekkán nozor asé, háraf nozor asé. Arkan State ya, ki nam zani, Cottolar uore. Abar endilla Mog bagittún bodnozor asé, Arkan State yar cottolar uore. Tarfore ki nam zani, Ruáingattú ekkán, Ruáingar munozzomat olattú ekkán nek nozor asé, state or azadi loonor. Zará jihadi munozzom, abar eçe munozzom uggúa ar uggúar uore bodnozor asé, ekzon ar ekzonoré hótom goronot. Abar eçe tonzim inor bútore bibinno dóronor háraf fuaindor astana toiyari ói boi táikke. En zodi óde óile, onorá tonzimoré manúice follow gorí, ei ze añára bibinno decottún bibinno báiyaindóre hoi barbar, tuáñra kafel ói, sobbondi ói aiyó, en zin hoir, to taráo follow gorer. Te muháiyamor bútore zin fuain fuain, hote laga aró iya 10,000, 20,000, 50,000 tiañlla manúic mara, iya otóba endilla dándabazi gora, iya otóba tonzimor ruloré thík no gorí, tonzimor bútore asé de fuain zin, inor bútore adob akhlak zin on asíl, inottún gafel óiyore tonzimor durnam bodnamor, tóile emot obostát manúic muúmikká age goríbo ki na? Onorár kuwot cókti joma óibo ki na? Ar iín to házar házar manúic joma ówa fore ek ek tonzimot. Ene manúic joma óile no, mukles sáñti ólor dorhar. Cúdu mukles sáñti óile no, tar fúañre fúañre sairó dhahor manúicor ekkán support dorhar. Te iín support iín automatically aái zaiboi zodi onorá tonzimor rule ziín asé iínoré furafuri thík goríyore zaráre muúntu diyore ham gorá fore. Hokkani Rabbani ulama ólore kiyadotot di, baki endilla maccaf hozrator cíkkito farsent zará, taráre kiyadotot di, ar endilla biyagunor nojowanor zará asé, iínoré loi abar bútore, dolor bútore, ite añár fokkor, uibá uibár fokkor, endilla tendilla no gorí, zodi onorá endilla lilla ek mehénotore calu goródde óile, cúdu jonnot faibolla, ya Allah kúci óibolla, ya nizorár hók faibolla, en zodi ekkán onorá mehénot goródde óile, hoito cóhoze kamiyabir torof foóñsi faribá. Notóba iín only aijjó Arkan State or bútore mec soledde, hamla. Te hamla mec ziín soler, iín zodi ekdin céc ó, tohón afosor jong óibo. Ba afosor jongor agottú British government, military government, Borma government sorkar zug zug dóri ere Arkan State iyan, ki nam zani, buk gorí aiyér. Tará iyan tarár under accíl de endilla ekkán zinis. Tóile iyanoró tará kúb cóhoze eri dibo, ene kene buzila? Tohón uottú bombing no goríbo de iyano kene buzila? Etollá kéla zehetu añárar buz foramorco dur óileyo, tobe onorá hañsé mone goró. Kiyónki Allah ziyán sai yián kúb cóhoze yó. Tobe iín onorár mukhlesana juhudor uore darmodar, mukhlesana mehénotor uore darmodar. Tetollá muháiyam kemfot bicéc gorí ziín bibinno blok asé, e bibinno blokot ziín fuain cuain bibinno tonzimor asé, fuain iínoré onorá nomazi bano. Iínoré onorá mustokil fuain iín ebadot, riyazot, mujahada, ar manon, ar Allar hóuf hóciyot tarár bútore kibábe aibó, zinis iínoré gorí lon, fua unoré ki nam zani forhezgar banai lon, fuain unottú mone hoó de endilla ekkán ham no gorón, endilla hono adoma, hono commander wagaira ziín asé, ziínor bútore din nai, endilla manúic iínor zagar moidde nekkar forhezgar, mutamuti powerful, zeddúr asé eddúr, endilla mukhlesana juhud goróinna manúicoré buá garai don, uitarare ham iyanottún hótaiyore oinno hamot lagai di baade, endilla torbiyot don. Etollá zinis iínor moidde behétor andazot ulama olottú beci hissa lowa foribo, ar ulama olottú hissa loibolla alem olore zaga iínot zaga zaga fit gorón. Hotá no buzó? Tobe yián to candar torika deki beggún ek on nan. Yián zehetu onora no faribá, onorar bútore bugzo adawoti ducmoniya ham gorer. Yá baát to hono uggwá manúic geli ba hon fokkor hotunot ki hoil de, in, ki nam zani, fec feci raki diyore, hono Allar hóuf hóciyot ziyan asé yiánore muúntu no raki, tarare hamla wagaira goribar plan goron. Hotá no buzó? Ar nizor nizor komotar mosnot dóriyore, foicá hori hásil goriyore, cúna candi zuronor endilla sinta fikir hon hon commander olo gorer, hara hara gorer. Ei mani mukhlesana juhud hone no gorer. Ei tamamotor zinis in biyaginot onorattún endilla homti asé. Allah pak somosto añárar organization zara, tara biyagunore endilla ham inore buzi buzi goribar toufik douk. Ar bicéc gori hone endilla fuasa zara hamla goróinna, te bilahér unot de dhila kuluf hísabe bebohar óibo. Te endilla fuain zara, ki nam zani, hárabir loi zuri zagói, kiyá tuáñr netritto, tuáñr komandar-giri thíka forer, yá tuáñr netritto thíka forer, yíanolla tuáñrttu fuain hodún baad di raá foijje. Kintu uottú kissú dile dil tonzime notóba bútujja nize diyóre, nizor kómota thíka forer, yá nizottú thiañ fucá hama forer, yá fuain endilla zodi fuasá bebár ódde óile, tóile tonzim develop noóibo, undevelop táibo. Etolla rulore apno, rulore apnai zane ze manúic únore apno, tará tabe ó, tuñí zeddúr zano eddúlla ham óibar nái ere. Iín Mog bagille ziín only Arkanor moidde soler, onará duwá fañssúa munozzom, ziín kissú laimmó ba kissú toiyarit asó, kissú goríba, ziín plan onarár bútore asé, iín mes óibo de only. E mesor céce final kéla kintu Buddhist gurúr molla asé. Kéla dure, añí dure no deháir, Allah cahe sohoz gorí dibo incállah. Tobe iín onarár tokowar uore, hotá no buzón, onarár hóuf o hóciyotor uore darmodar, onarár towakkolor uore darmodar, onarár amalor uore darmodar. Ehón bibinno fuain hodin jihadi tonzimor, ki nam zani fuain, taráre deile manúic dárgoi. Hotá no buzó, nomazor honó thík thíkana nái, cehara deile dhor lager, hosuror obosta deile dhor lager, manúic inti añçi gile hoó de ehón maribó ditiya. Eçe manúic zuribo na, na manúic inti dhaibo? Etolla onará tonzimor rulore zotazoto apnai, mukholes mukholes manúic eçe zuro, mukholes ar zun fuain asé guri gari Rohingyar fuain, inore in hon torikai mukholes óibo de, e torikai mehénot goró. Ar bilahér zotta onará endilla ekkán horakori torika loi zaiba, zun fuain mokbul no, in automatically zori zaiboi, hoi honikkat dai zaiboi. Hoi fuain in apnai loi fariba de endilla torikare onará zodi gorí loddo tigile fuain in, ki nam zani fokka aiyore mukhlesana juhud goribo. Namaze duaye zikire telawote, etolla mujahid zara hoó, itarare amolor moidanor moidde zurai diya fore. Ta amolor moidan nai de etolla jihalotor moidan aigile kotole garot, bukzo atawti ducmoni yó, tarfore nize nizor kómota, nize nizor komandari thikai rakíbolla, fokke bifokke fuain rake, ere tohón ekzon arekzon loi propaganda gore, amolottún dure táke, ei somosto bukzo atawti ducmonir moidde fuain in fori baade tonzim hótom, iya tuñí goittó sodda hamman ziyan, goittó sod tuáñr target ziyan, tuáñr niyot ziyan, iyanor moidde hól óibo. Allah pak endilla añárar bibinno tonzimot ziin obuz bái bondú ól asé, tarare endilla guideline gorí fare de, endilla uore onora mota mota bála bála cóksiyot ólore muntokob goró, rulore apno, incállahul aziz onora tonzim waki imandar muttaki ólor tonzimor moto óibo, onora ziyan target iyan kúb sohoze fura óibo. Aijjó matro in kéla cúru endilla mikká ma, onorar in match soledde, ar match soledde eçe in undeveloped match. Hotá no buzó? To final kéla Buddhist government loibo. Hoódde etolla onorattú mozbutir sáte ham gorí za foribo. Ei ze mukaiyam kemfot bibinno zagar moidde, bibinno tonzimot zin háraf fuain suain asé, ei fuain inore, hon torikai fuain unore hon, kibabe dile, kibabe goille fuain in, ki nam zani, amole, elome, nomaz óibo, hóuf o hóciyot aibo. To inte beggín melamaijja soledde. Kiyá fua bebar, or fuain bebar gora forer. Ubar commander giri thíkai bolla, fuain bebar gora forer, be fucá hamai bolla, arekzone fucá hamai bolla, commander fucá olai bolla, fuaino bebar or, tattún ekkán háic zomi giyói, endilla ham goitte goitte yián sára tar kissú no dehér, nofsani háic. Etolla báiyain, Allah pak onorare toufik douk. Bidecóttun zin fuain suain, endilla onorar akhlak sai aibo de, onorar halot sai aibo de. Ehón onora zodi ebabe ussringkol ói zogói, hono meheman gele, itararó mari felai bolla sinta goródde óile, tóile ehón zinis in, onorar dare hañse manúic zaibo na, no zaibo to. Mehénot goron de hoti foribo. Are bái, zanor luk hattú nai. Sobat, tobe alhamdulillah, añárattún ekkán muta, mukhlesana, alhamdulillah, ek niyot asé, cóhid onor niyot. Etolla añára onorar fokke matir, hotá hoir, ba develop óito hoir, ekkán nek torika ham goitto hoir, Allah pak añárar ARSA, RSO, Mahaz, ARA, ARO, zedún báiyain asé, biyagunore toufik douk, bála babe onora tonzimore develop gorí mummikká age loi zo. Ar ulama ólore follow goró. Muta muta muhaddes ól asé, mufti ól asé, ulama ól asé, tarfore nojuwan sáti ól asé, elom amole nomaza. Ei fuain in basi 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 zaga zaga fit gorí do. Ere fuare, ki nam zani, mukhles fuain zara iskul kolejot foijjé de bohu mukhles fuain asé tahajjud guzar. Inore zuraiyore inore bibinno zimmadarit felo. iya afanti mafanti hodún bibinno zagar moidde set gorí onora rakíba. Ehón une nizor kómota basaibólla fua kissú átot loibo, inore bebohár goríbo, tarfore kotol garot óibo, suri sitari óibo, tarfore sulasuli óibo, dahati óibo. Tóile tonzimor durnam bodnam óibo, onorar nek moksod ziyán asé iyánot hólol óibo. Allah pak añárar somosto bái bondú ókkolore buzí amol goríbar toufik douk. Ar nis nis nái, ar fisi fis nái. Añí onorar tamam hozorot ókkol zara asó, beggúnolla duwa yó gorí, baki onorare kissú bála bura hoiyó táki, hoiyí de yó asé, maf gorí diba. To añáro to aste aste giya 40-or uore on mane ar ekka faka fuk to, añárattún to beci homti asé, ehóno homti asé. Allah subhanahu wa taala tamam hozorot ókkolore asmani bala, zomini balattú hefazot gorí, sontrasi Buddhist government ar sontrasi terrorist Mog bagire mutur juwab di nizorar hók loibar toufik douk. Assalamu alaikum.